Dames en heren, vandaag beginnen wij weder aan een nieuw avontuur. Namelijk het vervolg op The Inner World, wat wij eerder deze week gespeeld hebben en niet konden uitspelen. Vanwege een fout in het spel. Verdwijnende duiven. Ja, we gaan toch verder met het vervolg. We hadden een tumblemouse. Wat? Sorry, ik zag een tumblemouse. Hij is nu weg. Maar er zat een tumblemouse rechtsboven de... Ja, nu linksboven, ik zie hem. Ja, lekker. Dan ben ik mijn verhaal kwijt. Goed verhaal. Oh ja, ondanks dat we het einde van de game niet hebben gezien, hadden we het einde toch wel geraden. Namelijk dat we met de versteenogen Conroy moesten verstenen. En daarna die mensen weer tot leven moesten wekken. Ja. Dus wij vermoeden dat dus Conroy verdwenen is. En dat we de mensen tot leven hebben gewekt die onze familie bleken te zijn. Dat er een groot concert is geweest en verder weet ik het allemaal niet. Maar nu gaan we dus het vervolg beginnen. Dat heet The Last Wind Monk. Dus mogelijk is er nog een Wind Monk. Ik ga op play drukken. Of all the worlds that you could possibly imagine, the one I'm about to reveal to you is by far the strangest. It is a big round hole inhabited by the creatures known as Asposians, and brought to life through the breath of its 4 wind fountains. These fountains have always been guarded by the wind monks. They were one with the wind, and sometimes one with their gambling problem. Like in every culture, this one too had its own legends about the origins of the wind. The stories of gigantic wind gods that breathed life into Asposia seemed to satisfy most of its people. Even still, the Asposians were quite surprised when these creatures suddenly emerged from the wind fountains and began turning people into stone. Conroy overtook the rule of the land. For 15 years he protected the Asposians from the wrath of the wind gods. He preached austerity and obedience to appease the gods. Those were dark times. But now you should know, that was utter nonsense. Conroy built the creatures himself in order to control the people of Asposia through fear and terror. Then one day, 3 years ago, he was defeated by a young hero. So what is the real story behind the origin of the wind? The holy dynasty of the Flutenoses has brought the wind to Asposia since the beginning of time. They live hidden deep in the forest and play their wind song in secret. Just look at him. Look into his devious eyes. Hey, daar links is Laura. Ja. Do you see what I see, brothers and sisters? I see a traitor, a murderer, a crime against nature. It was he and his kind, them with their noses, that summoned the Basilians here. Whose evil gaze they used to turn innocent Asposians to stone. They murdered our Abbot Conroy in the most cowardly fashion. For years he'd been protecting us from the Basilians. Like a father putting his arms around us, he appeased the Basilians that they have summoned to attack us. My name is Seraphius Cedar Cantata, flautist of the 2nd rank. It has been my noble task to perform the wind song, and with it keep Asposia alive. The fountains flow because of our dynasty. We are but a tool of the wind. What did that flute nose say? Louder! Listen, please. You will all suffocate if we cannot play our song. Are you all complete idiots? Conroy was evil. Ooh. Conroy was our savior. He
has given his life for us in the fight against these heathens. But we will get him back, my dear brothers and sisters. And the first thing that our Abbot Conroy will see when he is finally free of his stone form is all the Flutenoses being thrown into the wind fountains, every last one of them! You're all going to kill yourselves. Don't you get it? Conroy built the Basilians himself. Effectieve Our king will doek. come, and he will bring peace. So says the prophecy. Did you all see that? He wanted to summon another Basilian! Boo! Boo! As I live and breathe, brothers and sisters, as Conroy's humble deputy, we will hunt down every last Flutenose, and we will put an end to them all. And let this king come. He will be the first to greet the fountain. Nou. Ja, wat een agressie gelijk zo aan het begin. And there he is, the king of Asposia, Robert. Hé, dat is een kutvogel. Helpless and alone. Well, he's not quite alone. His loyal pigeon is here to free him from this unfortunate Ja, we zien natuurlijk situation. al die Brazilian in de boom en die Deep Petrifying Eyes. Ja, we willen graag de tutorial doen. Voor de kijkers, hè. Is hetzelfde als wat het was. Ja, Dit is ook hetzelfde als wat het was. Dit is ook hetzelfde als wat het was. wat verrassend. Continue. We spelen nu als Blijf, pack. blijf. Ja, wat goed. Duif met een inventory. Oké, daar moeten we een truc voor bedenken. Een truc. Huub, huub, barbatruc. Anthill. Hop. Oeh. Kijk. Eye cover. Kijk, dan gaan die mieren weer weg. Hup. Kijk, zo komen we er wel. Nou, die petrifying eyes moeten erin. Dat lijkt me ook, ja. Maar wat, we gaan die man natuurlijk ontstenen. Ja, ja, Lekker. dat zei ik net. Ja, sorry. Ik niet was er uit. niet helemaal bij. Ontstenen. We moeten even inkomen, hè. Ja. Een root lizard. Oh. Wat? Oh, kijk. Ja, dit gaat rond. Feeding flower, die heeft die ogen. Hier is nog een deur. Kan vast ook nog zo'n lizard uitkomen. Kijk, er zit hier een plant. Nou, zie dat. Mogelijk willen we dat doen als dat beest daar niet zit. Hoe bedoel je? Dit ding vullen met water. Maar dat kan niet, want als we dit doen, gaat die deur dicht. En dan komt dan hier een komt daar plas water. water Ah. Oeh. Hij blijft binnen Ja. ook niet. We hebben nu wel hier een puddelen, Ja, precies. waar we niks mee kunnen. Kunnen we die mieren nog een keer gebruiken? Nee. Wat gebeurt als we nu dat water gebruiken? Niks. Nee. Want dit gaat door die ogen. Er is een fos. Hier is die... Ik heb nog de petrifying eyes. Misschien moeten we die gewoon geven aan die planten.
Kijk. Zodat hij hem niet kan geven aan een andere plant. Snap je wat ik bedoel? Ja, En nu kan dat blauwe oog niet naar een andere plant gaan. oké. En waarom willen we dat? Omdat we hem dan kunnen pakken. Oeh. Lekker hoor. Kijk, Robert leeft. Hé, oma. Draait. Oh, dat is die vader van Laura. Hey oma. And did you Dat see? is wel oma. Ja. Met een fosfos op haar hoofd. What? Where am I? Who am I? I can only remember running into the woods. Then I tripped over a bacillion. And then I saw a bright flash. Oh no. I must have turned myself into stone. Dat is niet slim. Who you are? You're Robert. Don't you remember Remember what? that you're a Flutenose, the son of the king, the heir to the throne? Sound familiar, child? Conroy kidnapped you 18 years ago when you were just a baby and turned all the Flutenoses into stone. You grew up with him, not knowing that your father was the king. Conroy. I thought... Oh, all right. What am I supposed to do with you, Robert? I take you in and raise you like a son, and this is the thanks I get? You're going to sit down and repaint that until it looks decent. And what's with all those flowers? What are you, a girl? Wat een gemene man. Robert, my boy, listen. Perhaps I don't tell you often enough. But it's no wonder that your parents abandoned you. No one wanted you. And if I hadn't found you and taken you off the streets when you were a baby, you would be dead right now. But now you're here, for better or worse. Now come, play me my song. Yeah, those were 15 long years. Yes, but you defeated him. Chin up, boy. Now the only question is why you're still standing around in this forest instead of finally ascending the throne. I just felt that Dus wij maybe moeten I'm koning not worden. worthy of being king. I would go so far as to say you're not even worthy enough to be a shoe shiner. What was that? No! Be quiet! What? Who are you talking to, child? To... no one. Definitely not Conroy's imaginary voice in my head. Oh ja, krijgen we dat. Now stop daydreaming and pay attention. The Flutenoses are in danger. And you know that without you all, there will be no wind left either. No air to breathe. Oh, no! Exactly right, boy. But there's still hope. There is an ancient prophecy. Natuurlijk is The er een legend ancient of prophecy. harmony. All Flutenoses and all Asposians will once again live in peace and harmony with each other, and with the wind. But he who shall bring about this harmony is in hiding. You must find him. Take up the search for the last wind monk. Only then can Asposia be saved. Saved, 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 saved. Wait, where am I supposed to look? All right. The last wind monk can be found on the other side of Asposia. Take the cable car Woolington. from Woolington. That should get you there. The number 8 car, I believe, with one layover. But you should ask to be sure. Got it, thanks. You're completely alone, my boy. Stop it. You're a statue now. Leave me be. Never. I'm a part of you now. Dus
een bijzondere constructie die hier ontstaan is. Concentrate, Robert. You have to save exposure. You'll never succeed and you know it. Arme man. Oh, we kunnen ook nog switchen tussen Dat is wel nieuw. Pack en Rob. Nou ja, we hebben gehad met die Laura. Dat we als... Ja, maar dan konden we niet switchen. Nee, dat is waar. Nu kun je zelf kiezen wanneer je switcht. Crack. What do you want me to do? Pack. Hoe switchte ik? Misschien had ik In je dat moeten inventory lezen. stond er. Oh hier. Misschien kan Pack iets doen met die crack. Het rijmt. Nee. View. Path. We hebben dus heavy fruit. Lekker. En die kan hij That's natuurlijk way niet too tillen. heavy for Ja, you. precies. Dat dacht ik al. Kom Robert. Peck is wel een strijder. Ja, Pack is een klootzak. Pack heeft onze hele game experience verkloot. Oh, arme duif. Het zijn I altijd could die do duiven. that. Or not. Oké. Hier hebben we nog die puddelen. Puddles make me happy. We hebben die task. Dan kunnen we misschien die heavy fruit Why aanslijpen. should I do that? Nou, die kan ik gewoon eraf halen. En daarmee kan ik die crack openmaken, denk ik. Zie je dat? Ja. Yep. The Lekker. task Dan is gooien we sitting die steen loosely erop. in the crack. Huts. Seems logical. I just need a reason to do Ja, it. beneden te komen, wijsneus. Moeten we Pack dat laten doen? Mogelijk. I can't hammer the tusk in with this. Oké. Dus we hebben iets nodig. Die ogen kunnen we er weer uithalen. Misschien willen we die nog meenemen, hè? We hebben die anthill hebben we nog. We delen wel een inventory blijkbaar. Hello? Anyone home? Met die ogen en die heavy fruit. Maybe later. Then again, no. Die fern heb ik nog. Oh, it's too bendy. Bendy. Kunnen we misschien een steen mee lanceren. I can't cut the fern loose with that. Ja, dat zou misschien wel met die tusk kunnen. Maar die zit daar nu in vast. Petrifying eyes, die puddles hebben we nog. Kan ik die deur openen nog een keer? I don't want to disturb anyone. Oké, dan niet. Dan niet. Meh. I can't pull it up. It's rooted deep. Oké. Misschien wil hij een zware steen eten. Why should I do that? Misschien willen we ze... Oké, nu zijn ze alle drie bezet. Maakt dat nog wat uit? We hebben die plant daar nog. Krijgen we meer water van? Wat deed dat water? Hadden we dat ergens al van nodig? Nog niet. Nou ja, oké, we kunnen weer die petrifying ice daarin zetten. Of de depetrifying ice, ik weet het niet. Kijk, ik kan hier wel weer water in doen. Nee, ik kan niet. Hij doet niet meer open. Ja, hij doet niet meer open. Oké. En wat gebeurt als ik die ogen er weer in stop? Oh, dat kan niet. Ik wilde eigenlijk die harde fruit in die puddel doen en dan depetrifyen. Dat was mijn plan. I could do that. Dat kan niet.
Die fern die is too bendy. Dus kunnen we niks mee. We hebben die tusk, we hebben de path waar we niet naartoe kunnen. Ja, die vogel. Nee, de view, die toch weer proberen. Wat er gebeurt. Kunnen we nog iets petrifyen? Huts. Goed hè? Ja. Dat kwam door het water. Mhm. Dan hebben we de ladder gemaakt. Lekker. I need a ladder. Er is nog een ladder, joh blinde. Hoe moeten we die nu erin slaan met die heavy fruit? Maybe I can hammer the tusk deeper into the ground with this. Oh, lekker hoor. Kijk. Het is problematisch. Dat had ik niet verwacht. Ja, dat het ging instorten, dat had ik wel gezien. Maar ik had niet verwacht dat het zo zou gaan. Niet nu. Ja. Lekker hoor. Niet uit erachteraan. Wow. Fluttering phosphos. What an entrance. Where Fluttering am I? phosphos. I can't believe it. The heir to the throne is standing before me. I just knew you'd return, Your Grace. Yeah, about the whole throne thing. It's you! Ocarino Botonia Septiman. Yes, about that. Aquatroitus Pianoforte Rotando. Oké. Robert is fine. Stacateo, flutist of the nose, guardian of the north, heir to the throne, and first conductor of the brasses to the four winds. That's enough. The third. Oh, wow. It's really you. I think Robert suits you more. You can just call Die me man daar Robert. links is een sympathisant van de vijanden, hè? I'm Libretta. Hij heeft But zo'n you badge need to op. be careful. Ja, Anyone with a goede flute nose referenties. is no longer safe. Here, put on a nose cover. Thanks. I will be careful. I can't believe that you're actually standing in front of me, Your Grace. I knew you way back when you were still a baby. Is dat zo? Quite an ugly baby, as I recall. Haha. What's Oh, happened Mom. these past few years? Hoes. I made sketches of everything. Someone has to keep a record of what's really happening in case one day we, well, aren't around anymore. You had just saved us all. And I Het is thought, toevallig het stuk wat we now, niet hebben gezien. everything's going to be Yeah. all right. But then you were suddenly gone. And then he showed up. Everyone thought we were evil and that we had summoned the Basilians to attack them. And that Conroy had perished in one last heroic battle against us. But Conroy is the one who built the Basilians. Try telling that to an angry mob. We're officially Conroy's murderers and the evil Basilian summoners. Pretty impressive, huh? What? Yeah, they think Conroy was protecting them from us the whole time. Some of us were able to get away, but the rest were dragged away kicking. Since then, it's been so quiet. And everywhere you look, you see these horrible red banners. Nowhere is safe for us anymore. I'm not safe here anymore. You're not safe here anymore. So there's still some Flutenoses out there? Are they in hiding? I hope so. I haven't heard from the others in years. You haven't happened to see my little sister, have you? I'm all she has left. No, I'm so sorry. But don't worry, Libretta. Nou, hij weet in één keer hoe ze There's heet. prophecy. The Legend of Harmony? Yes, exactly. I just have to find the last wind monk. Then everything will be all right again. I have to get to the other side of Asposia. Well, we have a cable car here that can take you, but it's been broken for a long time. Nou, daar gaan wij wat aan doen natuurlijk. There's nothing that can't be Sowieso. repaired with a little luck and ingenuity and random objects. And then we can get out of here. I knew you'd come to help us.
Ja, we beginnen toch weer met het ontmoeten van een chickie. Libretta. We gaan hier ook gelijk een checkpoint van maken. Dat is een goed idee. Want ja, we zijn dus weer in de wereld gekomen. Middels Peck heeft ons gered. Dat is ook logisch, want hij heeft natuurlijk spijtgevoelens van de vorige game. Schuldig. Ja, Dus daarom heeft hij ons nu weer gered. En Peck is bij ons. We kunnen ook spelen als Peck en als Robert. En onze volgende doelstelling is om de kabelbaan te repareren. En dat gaan we zien in de volgende video. Dus wij bedanken jullie weer voor het kijken. Bedankt. Ja, oké. En graag tot de volgende keer. Joejoe.